Okay. Joto hasteni takhuk tei bukhuk songno Tipra Era 1433 bisi kwtalni advance hambai yapharo. Tiprasarok thangnai 70 bochoro satok pitok khlaijagwi tongma phano chwng nukha 1431, 32 Tripura Era bisirogo Tiprasarok thansa wngrwk wngrwk wngwi phaikha. Ebong tini chini rwchapnai musuknai group rok amswk kaham kaham rwchabo musubo, buini dophani borok rok o hao chwngno kwplai wngna riya abo wng tongmani. Chwng tabuk nugwi mano, borok chwngno kebeng phano chwng kaham khlai a field rogo thansani bisingtwi chwng peplawi phaio. Scientific world, in the field of employment, in the field of development, social system o bo ang kha khlaio, bisi kwtalo chini Tipra dopharok teibo yoksamani bwkhago thangnai. Ishwar chwngno chubanai, bini chubama bisingtwi chwng thansa tongmani bisingtwi chini chobabo success wngnai. So, Tipra Era 1433 bisino chwng jotono khatung khaja khlai lamjak sokdi, kaham tongbaidi, dopha thansa tongthung, dophani mwkhang chwngthung, monani message wngnai. Belai belai hambai.